faafetai i le tapuaiga a Samoa. Ua tatou malomaloa, a o lo o tofafa le atunuu. Ae mo mea silisili, mea silisili i le silasila mai o lea e galulue o latou sui, sui a faipule, i le Atua e na te aumai ia faamanuiaga ia i tatou uma a o tatou faagasolo le tatou galuega. Talofa, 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 Iakopo Amelia Faamoana. I lana faasilasila. Oi, e le ko whakapalo Muliaga Tele. Malo, soifua manuia Muliaga Tele. E te wati se kuini. Malo, malo le mafuta mai. O Sulufaga. E le i faigofie ia tofiga nei. O le tofiga lea o Komisi o Sulufaga. Tasi lea Komisi na mafua ona tofi e tusa e agaia le Malo. Franklin Pasi, malo le soifua manuia. Jean Collins Purcell, malo. Eva, faatalofa atu. Messi Antonio, malo. E fai e tagata faigaluega o ia e sulufai i ai ia tagata ua puapuagatia. Tala Suniula, malo le soifua manuia. Falelei Faalata, Kukensa, Isi Tolomio foi, malo. Rebecca Crayford, malo. E ua tuai atu lava tatou ori ona o le tulaga o lea e le i maea le fono. O lea ua pasia le tatou Tala o le Tupe. Ona faatulai le Komesina o Sulufaiga. E le gata la i le vaai o itu ia, ae na toe faaopoopo i ai ma le isi tiute tele lava, e latou ia o le vaega o le Malo Aufaatasi e gafa mai ai. Talofa Lene Auelua, Misi Vui Soifua Manuia, Sausoo Oeti, malo, malo le mafuta mai. Silia Vaasuki Kau Soifua Manuia. E leai se isi e sulufai i ai tagata pe a afaina o latou aiatatau, o le Palemia ma le Kapeneta. Lea la ua fai le tofiga, ia o le isi foi tama e aoaoina, o le isi tama sa faamasino, ia e le tau Rata Rata, malo Tito Loua, faatalofa atu Noah Vlog, soifua manuia. Faamasino ma le amiotonu i mataupu uma e oo atu ia te ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e momoli le faamalo i le tapuaiga a Samoa i le afio i le Afioga i Le Ao Mamalu, Sui Tofia, Ia. Ia faapea foi le Faamasinoga. O lea lava e fai mai le fono a le Palemene. A lau faitatalo, ia faapea foi ia paia faale-atunuu o lo o tapuaia le fonotaga a le tatou Palemene. O matou toe upu ia, faamanuia mai foi le Atua i lau Afioga, e le faigofie lau galuega, na o oe lava e te taumafai e taofiofi ia matou nei e toatele, ia ae te onosai, lava lou onosai. Ia saga faamanuia le Atua e tului atu le tofa, ia aemaise foi o talosaga faifaipea i le Atua mo manuia i le tatou Maota nei. O le matou toe upu lea, faamanuia le Atua i le tatou Maota nei, ia aemaise o le alofaiva mo le malologa i lenei po, ia, aua le toe alafai mai i le taeao o isi foi galuega tetele. Ia, faamanuia le Atua. Toa Brown, malo le soifua manuia. Ia, o Tile Lupologa, malo le Sita Stanfield. Faamalo faafetai saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Fale Loa Jam, faatalofa atu o lea e alu lua tatou YouTube ma le tatou Facebook. Ua malaga le manu na faausu, faapena foi le manu na tupapu. Saunoa le Afioga i le Taitai o le Malo, le Afioga i le Palemia, ia lea foi ua fai lou, lou finagalo le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia e fai ma fofoga taumoli aua lea vaega o le Maota. A lea E sau agaia le Malo, ua tatou uma ua. taufai faafetai i le Atua. Manu faaifo mai lagi le Taitai o le Malo, lo oulua soifua ma lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia ae a le mauee ma le pau o Tiafau nei i le Maota i Tiafau, ia Samoa ua tatou faatasi. Faamanuia le Atua i a lua afioga, lou soifua laulelei le tino, ia faasilisili le agaga ma le tofa fetalai. Fesili mo le lafo. Po o le a faamaonia le lafo o e ua finagalo i ai, saunoa mai le ioe. Auese le leai, ua manumalo le ioe. Ou te faasilasila atu ua faamaonia nei le lafo mo le faafautuaina e le Fono Aoao Faitulafono o le Afioga i Le Ao o le Malo mo le tofia o le Afioga ia Vui Clarence Nelson i le tofiga o le Komesina o Sulufaiga o le Malo o Samoa. E mo le silafia e le Maota, ua faatulaga taeao le Aso Faraile 26 Iuni 2026 i le itula e 1 i le aoauli, e faatino ai le sauniga mo le faatautoga o le Komesina o Sulufaiga i le Maota o Tofilau Eti Alesana. Ou te valaau faaaloalo atu ai i le paia o le Palemene ina ia tatou auai faatasi e molimauina lea faamoemoe taua. Ua o tatou taunuu mai i le faaiuga o le tatou galuega. Ua outou faaaaogagase, ua outou oloia ma gapatia. Ae momoli atu le faafetai tele, aua o le tatou valaauina lea, tatou lava o auauna mo le atunuu. Viia le Atua i lo outou soifua tautua. O upu o le Tusi, a maea ona tatou faia o se galuega ua lelei, o tatou lava o ni auauna le aoga. A o la le fai salamo, ia e faatumauina le galuega a o matou lima. E momoli atu le faamalo ma le faafetai i le paia o le Palemene ona o lo outou onosai ma le lavapapale a o tatou alofaiva Talofa, aua le talofa, talofa. lufilufiina o le Tiki a uma tamaoaiga. le le Aua tatou se fono ia. manuia mo Samoa le atunuu pele o lo o faafofoga tapuai mai. Faamalo le usufono. A o a foi ni tuleiga ma ni saunoaga ua fai ma maa faafuagalu, taoto ia i inei i Tiafau. Talofa atu i le A o tatou a foi YouTube. ni faaletonu o le Fofoga Fetalai, Talofa atu i le ia tatou Facebook. outou alolofa ma faamagalo mai. Poto lava le tautai ae le atoa atu i le liu o lona vaa. O a vaega sa tulituli matagau i saunoaga a usufono, tatou lalafo laia i le Palemia ma lana Kapeneta i la latou faasoa. O le a se mea ua lelei ona tatou fai, ia fai lea ma viiga o lo tatou Atua. Faafetai atu i sui o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti o lo tatou Malo, faamalo atu la outou tapuai. Le mamalu o le atunuu o lo o tatou faatasi pea i lenei vaega o le afiafi, faamalo le taputapuai. Samoa e le atunuu pele, faafetai tatalo. Faamalo tapuai. O upu masani a le atunuu, e le sili le ta'i i lo le tapuai. Pena so matou lagona faagaeetia. Ana le seanoa lau tapuaiga, e le ae manuia faiva o le Palemene. A o a ni faaletonu o lau Palemene i lau silasila faafofoga tapuai mai, ala ia i le tua e pei o upu i lea itulagi. A ia agalelei le Alii i faiga malologa o lenei afiafi. A o tatou mavae, ia alofa le Alii ma faamalumalu lona alofa i outou afifio atu. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga faaaloalo atu i le sui usufono mo Palauli 3, se i e saunia se tatalo e faaiu ai le tatou fonotaga. Ia, faatalofa atu, malo lava le onosai. Tapuaiga foi a si o tatou atunuu, ia ua tuneva le afiafi o lea ua tea 11. Ia, matalo o lea ua outou faafofoga mai, ia, le tapuaiga le leoa foi a si o tatou atunuu. Ia, i le tulaga foi o lea ua tini ma tau lau o le faamoemoe, ia, o le Palemene mamalu o Samoa pei ona outou faafofoga atu ai nei afiafi. Ia, pei lava o le mea masani, ua tele upu e fai manu ae iti upu fai mala. Ia, ou te masalo sa tapuaia foi le, pei o le tapuai a le feepo ia si o tatou atunuu. Ia, a o ala, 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 usufono foi si o tatou atunuu i tupu foi ma tamalii foi, ia, o taitai o le Malo, lea ua outou faafofoga. Ia, ma se tatou patipati o lea ua pasia le Tala o le Tupe, ia, 2026, 2027 i le alofa ma le agalelei o le Atua. O le mea moni lava, ia o faiva e tapuaia e ae ma le manuia. Ia, a o faiva e leai se tapuaiga e ae ma le maumau. Ia e momoli le faafetai i le tapuaiga a si o tatou atunuu. Fea se vaega o lenei kelope, o lea e on lua atu le tatou YouTube ma le tatou Facebook. A, so e pule lava la oe po o fea e te alu e te maimoa mai ai. Ia o le agaga meemee ma le agaga faagaeetia, ia ua leva le afiafi. Sa faapea ia o le a tatou tapuaia ia se i oo taeao e faiaso le alii. Ia ae pei e ua tau lou mafaufau i le fesili a le toeaina o Tuilaepa, le susuga foi ia Doctor Tuilaepa, lea sa fai i le afioga i le Minisita o Taaloga ma, a, ma Aga Fiafia. Ia lea sa faapea, ua ou manatua i le afiafi lenei, i le fesili a le toeaina foi nei, o afea le aso a, e fai ai le la. O le a le aso e fai ai malae taalo foi e? Ia la na saunoa mai le afioga i le tiakono toeaina, ia po o le afioga foi i le Minisita, ia o le a fai i le aso lea na fai mai ai ia Failautusi foi o lena itu. Seiloga e sui le mea e oso mai le mata o le la, ia faatoa, ia o le agaga fiafia. Ia, viia le Atua, lea ua tele lava upu e fai, a, o le faamoemoe, ia sa fetuunai muniao pe kua maniao. Lea ua tili matau, aua o le Tala Autu lenei o le Tupe, e faatoa toe fai le isi Tala Autu o le Tupe next year, ia i le masina foi o Iuni, ia lea ua pasia le tatou 1.3 something piliona. Ia le tupe lea ua faagafua foi, ia aua le faagaoioiina o le atunuu. Malo le tapuai, malo le usufono i lo outou mamalu. Aua ou te talitonu, e leai ma se isi o tatou e le i mulimulitaia, a, a e misia se isi vaega o le Fono, o lau vaai e ia toe omai uma, e pei foi o au. A misi sina tamai mea e le kilia, ou te sau lelei lava toe toso i tua, ou te manao ia ou lagona uma upu, a, aisea? E faigata le alofaiva o le Palemene. Ia o lenei afiafi, ia o se afiafi e momoli ai se tatou faafetai. Ia, sa maua nai au fesootaiga i Samoa foi i nai Minisita, ia, ma le tatou, foi le Taitai o le Malo, na o le faamanuiaga la e ave i ai. Ia, le tulaga foi o le usugafono, ia sa ave foi le faamanuiaga i le Minisita o si o matou itumalo, Afioga ia Leatuavao, ia, po o le Tofa foi ia Masinalupe, po o le Minisita o foi lea, o le a foi le mea lea Minisita ai ia Leatuavao. 1.3, ia lea maua mai ai si ou uso ia Nise, a, ia sa ave foi le faafetai ma le agaga fiafia foi e tusa ai foi ma le taimi na tulai aua e faapea lava tulaga. Ia ae momoli le faafetai, amata mai se tatou faafetai, la tatou o tatou faafetai. Tatou faafetai, o le faafetai ia tatou uma lea, ua lava lau komeni e faitau mai ai le mamalu o le o sui mamalu foi o lau taape o le taimi nei lau le po la e ki mai le live o lo o maimoa mai. Momoli ai le tatou faafetai. Tulaga foi o le usugafono e le faigofie, ua uli ma sao le faamoemoe aua o le mea moni lava, tatou te le i expect ina se fono filemu faapenei. Ia, ua tali a outou tatalo, tali tatalo a le aufaigaluega. E moi lava foi le, a o se fono pito sili ona faigofie. E oo foi i fesili a Limoni na faia nei, ou te faafetai. E sili atu ia au, ou te faafetai i le tele o fesili e ui lava aua e leai se Tulafono, a o le tele lava o fesili a le tofa foi ia Leala, o le taua lea. Oi, o le custom, ia lea la, o le tiute, ofisa tiute, lea e maua mai e Kalameli. Tusa e aoga atu ia te au le tele o fesili i totonu o le Palemene, nai lo le aumai tua, a, pei o le, pei lava foi lele e ui lava ua tele fesili, ae leai lava se fesili, e leai se mea e tau o se stupid question, a. Lona uiga, ua sili, ia aua o la e silafia uma e le atunuu. O mea nei o fesili po o le faitauga faalua o le Tala o le Tupe, e le mafai ai ona suia le Tala o le Tupe, pei se mea foi lele e fesili ai le tagata. O la ou te iloa, e lua lava mea e fesili ai le tagata. E fesili e te malamalama, ia pe te fesili foi e te fia tofotofo. A, e te fia tofotofo le Taitaifono, ia po o e taumafai foi e tau mai tagata o lea e te iloa sia vaega. Ae sili atu ia te au le fesili i totonu o le Palemene, ina ia aua ne i toe aumai, aua o mea nei, e mafai ona omai aumai i luga o le social media, ia ma faasese ai le tapuaiga foi a si o tatou atunuu, a o la ua manaia o la ua alu uma i totonu o le Palemene, ia ona manino lava lea o le mata o le vai. A o le tele o isi fesili, ia o fesili o lea e iloa e tatou le tali. E ui lava tatou te le o le Palemene, a o lea tatou te iloa le tali. O le faataitaiga pei la o le fesili lea i le pathologist lea ua sui. Manatua, e 250,000 lea na saunoa i ai le Palemia ma e sa aumai foi e Afamasaga, le afioga ia le Komesina Tauave a le Matagaluega o Leoleo. Le tamalii Fiti lea na alu atu, e 200,000 i le tausaga, ae na alu atu toe tagi e 250. Manatua la le Tala o le Tupe lea na tea nei, a, lea last year. O lea sa i ai le Tala o le Tupe, sa i ai la le tupe lea na faaagaaga e le Malo. O la la e silasila atua, manatua lea ua tatou iloa, O lea ua i ai le volunteer lea i ai, pau lava le mea lea e provide e le Malo accommodation ma ma taumafataga, a o lea ua alu atu e faaaoga le free, e tusa e free lana e le charge ina a. Lea la ua fesoasoani mo Samoa. Ua leva ona tatou iloa, a o lea e fesili ai, pei la ona ou fai atu, e i ai le tagata e fesili e fia malamalama, ae i ai le tagata e fesili e fia tofotofo, but anyways, tatou tatou patipatia le alofa o le Atua, ua iu ma le manuia. Ua ou fiafia ua tele fesili, ina ia aua ne i o tatou toe faalogo atu foi taeao, ua toe pisa le mea lea. Aua pe te fesili pe te le fesili, i le faitauga faalua o le Tala o le Tupe, e le mafai lava ona sui ai le Tala o le Tupe. Ua uma ona pasia le Tala o le Tupe e, e, e Matagaluega uma a le Malo ma le Kapeneta. O tagata ia e faigaluega i Matagaluega a le Malo pei o le Matagaluega o le Tupe, o le tele o tagata ia e latou te e, e i o latou masters i mea tau accounting, economist, tusa o le matua lelei lava o tagata ia i mea tau tupe. E le te i te i la fai uma mea ia na aumai lea e le Kapeneta faatoa fai ai le Tala o le Tupe. Ia, a o fesili nei, ia, e la e manaia lava, e le faapea foi e faaleaoga le tautiga foi o nai faipule. Ia, ae momoli le tatou faafetai, lea ua ua logo i logo a, ia ua logo faatutuila le tapuaiga a le atunuu. Masalo foi o le agaga meemee lava lea e tasi ia te au, ou te masalo o lea tatou te o uma lava i le vaa lea e tasi. O le faafetaia, ia o le usugafono foi a taitai o le atunuu. Muamua momoli le faafetai, ia, i le Afioga i le Palemia, ia ma lau Kapeneta, i Minisita Kapeneta, ia, momoli atu le matou faafetai. Tou vaai ai e le o tofafa le atunuu, o le, o le taimi lava e tau spin mai ai le telefoni, pe i luga o le pasi po o totonu o le falefaigaluega, totonu o taxi o le TV, ua faapenei uma tagata, o le tapuaiga ua le leoa, pei o le tapuaiga a le fepo. Aisea e le faigofie outou faiva. O le manuia o Samoa na i outou aao. Ia, o le matou faafetai lea. Muamua ona momoli le faafetai i lau Afioga i le Alii Palemia, ia, ma lou auvaa, Afioga i Minisita ma Sui Minisita. O le matou vaai, 100% mea uma. Malo le tapena, faafetai foi i a outou afioga. Lea ua faamalieina le tapuaiga a Samoa, e leai lava se isi e le o fiafia. Momoli atu le matou faafetai. Lua faafetai o le Itu Agai ia ma sui mamalu uma o le Palemene, le Afioga i le Sao Faapito, ia ma le Afioga foi ia Tuilaepa, ia ma le Sui Taitai o le Itu Agai, ma sui mamalu uma o le Palemene i lea itu taitoatasi. E le faigofie outou faiva. O le matou faafetai, e taua uma outou, leaga o outou o lupe na faia mai le fuifui, ia aua Samoa. O lea ua tau le faamoemoe, malo le usufono, faafetai foi i le tofa, filemu mea uma, e oo foi i, a, lea ua outou silasila i ai, ese foi le suiga o le toeaina, ia po o le afioga foi po o le susuga ia Tuilaepa, ia ma sui mamalu uma o le Palemene. E moni lava e i ai nai mea faafikifiki, ia leaga o mea lava ia e fai i le Palemene. A o le iugafono, momoli atu le matou faafetai ia outou afioga o taitai o le atunuu, ia lea ua manuia foi le tatou Tala i le Tupe. O se, o se history i le Tala o le Tupe a Samoa, o le, o lea ua outou faia le history, ua oo le tasi lea e maua mai, 1.3 point something piliona. Yeah, it's for the very first time in the history of Samoa. Well done, you guys have done a great job. Ia, o le isi e faafetai, momoli faafetai i le taitai komiti, taitai o le komiti o tupe. Lau Afioga Tilafono Hunter, malo le tapena. Ese le manaia o le maimoa atu o le atunuu ae faatofa, e faaoaina a outou afioga. E ui lava pe tau sao, ou te fiafia foi i fesili soo o le tofa ia Leala. Ua ou te fiafia ai. Pau lava le mea, e pei e tau televave le saunoa a Leala foi. Ou te fia iloa le mea lea o le tasi a, pe, pe tau vave foi lele le, ia saunoaga a Leala, a la sa manaia lava. A o le tali mai foi a le Malo ma le Komiti o Tupe, oka. Ia, na o le matou fiafia, malo le tapena, malo e le faigofie. A, ailoga na tou tofafa lelei, e le faigofie outou faiva. Tuu atu loa i ai ma le tapuaiga a le atunuu, ia, ua lea ua, ua silasila ma maimoa foi ma molimauina e le atunuu, aemaise le tapuaiga i so o se fatafaitaulaga i paia i le aufaigaluega a le Atua, tini ma tau la ua le tatou faamoemoe. O lea e lua atu le tatou YouTube ma le tatou Facebook, o lea e tele le number o le tatou Facebook nai lo, I mean le tatou YouTube, nai lo luga i i, na faailoa atu lava e pule oe po o fea e te fia maimoa ai. A, ia o le faafetai lea. Ia, momoli le faafetai i le Matagaluega o Tupe. Le Afioga i le Minisita o Tupe ma lau Matagaluega aemaise o Matagaluega eseese uma a le Malo. O a outou lipoti, ia e, e aumai tasi ai i le Ofisa o Tupe. Momoli le faafetai leaga e, e sui faigamalo, e sui Minisita, ae tumau lava le aufaigaluega a le Malo. Ne i te i ua tau faapea o galo afia i si ona vao. Le aufaigaluega a le Malo ma le Matagaluega o Tupe aemaise Faauluuluga o Matagaluega, momoli le matou faafetai ia outou. malo le tautua atunuu, malo foi le onosai. Ia, o, pei lava ona fai atu, o outou e vae ma lima i ai le Kapeneta. A outou faamaoni outou faiva ia, e le ta, a faapea e totogi e le Malo e le lava, talitonu mai outou e faamanuia le Atua iā outou galuega. O le matou tatalo foi lea, faamanuia le Atua iā outou ma a outou galuega. Ia foai le malamalama, ia a tele ni a tatou tupe, ia o le a le mea e le tuu ai ae le toe faaopoopo le totogi o nai o tatou tagata faigaluega. O lea ua amatamea le Malo. Na amata mai le talu ai, o lea ua i ai foi le siitaga nei. So, malo le tautua Malo i aufaigaluega uma lava a le Malo, e le galo la outou tautua. Ia, ae faamuliai se tatou faafetai, momoli le faafetai i le Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga Auapaau, ia, faapea le mamalu o le Ofisa o le Fono, le Sui Fofoga Fetalai, ia e le toe tau selu atu. A, mai lava i le la vaiaso seia oo mai i le vaiaso, ia, o le a se tala a toe faasili? Ua na o le agaga o le fiafia. Leai ni upu faaviivii, faafetai. Viia le Atua i lau tautua, le lua tautua a vaavaalua ma le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, aemaise foi ia o le mamalu o le Ofisa o le Fono, Satama ma le mamalu foi o Failautusi, ia ma si tuafafine lea, ia ma le Ofisa atoa o le Fono. Faamalo le tautua atunuu. Se o le ese le manaia mo le mea o le, o le vaai atu o Samoa e faatamalii, e faatamalii le faatinoina. Ia, o le tatalo foi i le Atua, ia alofagia, foai atu le malosi, e le gata i le tino, a o le agaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, to le pulou i lenei lua vaiaso, ia, i le faatinoina foi o le galuega, ia ua faamalieina le tapuaiga a Samoa, aemaise e le gata o Samoa, ia ou te masalo e faapena le lalolagi atoa. Ua lava le Facebook matou te iloa e le faia i luga o le Facebook ni upu a le atunuu, e le faia i ala upu a le atunuu. Ia ae na pau lea o se avanoa e mafai ona faaleo atu ai ia se agaga faafetai mai foi i tupu ma tamalii o si o tatou atunuu. Ia e leai ou te le o represent ina le atunuu, ae a faapea lava o lea e like ma komeni faafetai mai le atunuu, ia o le matou sao lava lea e momoli atu ai le matou faafetai. Ia viia le Atua. O le upu manaia na aumai e le Afioga i le Palemia ma le Afioga i le Minisita o Tupe ananei, e aoga, e aoga lava ni tupe ma ni piliona, ae a le fealofani le atunuu, o le a le uiga? O le a le uiga? O lea ua tatou vaai suiga o le lalolagi, e oo i atunuu tetele e tele tai fia trillions ia latou tala i le tupe. O le a le mea lea e tupu? Pa le taua i o, i mea faapea, vevesi. Ae a si o tatou atunuu? Ua masani lava Samoa tatou te mativa, tatou te mativa faafesagai. A ia maua le fiafia, a fealofani outou o taitai o le atunuu, e fealofani foi le atunuu. Ia, e tele vaega malie i le fonotaga aua o faafikifikiga lava nei o totonu o le Palemene, ia pei foi o saunoaga a Minisita. Lea fai mai ia le afioga foi i le Sui Minisita, po o le Taitaifono foi o Tupe ia Tilafono, fai mai, ia, se i tau faasilou mai alii, se i tau faasilou mai le faiga o fesili. Ia aua foi e a, ia aua foi e le manatua o mea nei, e fai o lou faalogo a la e tau sui, ae manatua, ua sosoo atu lava fesili a Leala, ae manatau sa ia tatau ona faapea mai, ia o le laupepa 14 faa-Samoa po o le faapalagi, ia o le input fia po o le output fia, Ia, e ui ai i na mea, ia ae pei o mea ia e masani ai le tatou faalogo, e pei lava ua tatau ona ou tapena i le Palemene i le isi Paeaiga. Ia e faapena, tulaga foi, ia e oo foi la i le saunoaga a le Afioga foi i le Minisita o le Minisita o Faamasinoga, ia le tofa foi ia Fesolai Apulu, a, lea na faapea mai ua alu alu lava fesili fai mai, ia, taatia mai, taatia mai o lea lava e soifua le tamaloga o taatia mai. Ia ua manatua, o le mea lava nei, auala, o le auala, a, o le faata le auala, o le taligalu, o le auala galue, ia o mea masani. Ia pau lava lea o le mea, lea fai mai loa ia le afioga ia Fesolai Apulu, ia, ua uma la le mea lena na outou faalogo ai, toe lava o le pao o le samala, o le taimi nei, o lea ua pao le samala. Ae taatia mai, a, taatia mai. Ia, o le uiga fiafia, o lagona o le fiafia e momoli ai le faafetai. Ia, o se aotelega o le faafetai foi, ia lea ua pasia le Tala o le Tupe Autu, ia, a si o tatou atunuu. Momoli foi le faafetai i le Faigamalo, ia aemaise foi sui usufono mamalu uma o le atunuu, Palemene, ia, mo le Tala o le Tupe foi i lenei tausaga. Ia, sagai ane ai o le tai i outou faiva manaia, ia taulu to mai le lagi, ia, ni manuia aua lo outou faafoefoeina o le sa folau o Samoa, ia, i lenei tausaga atoa seia paia foi le isi Tala o le Tupe. Tele lava mea manaia e lagona e le atunuu tulaga o felafolafoaiga. Ia, o lea ua outou faafofoga atu, o lea ua tofia faamavae ia le afioga ia Vui Clarence Nelson, lea sa faamavae ananafi, ia, mai le Faamasinoga. Ia, lea ua outou faafofoga atu nei, ia, lea ua tofia e le Faigamalo, ia, e avea foi o ia ma Komesina o Sulufaiga. Ua fai si leva ona avanoa le Ofisa o le Komesina o Sulufaiga. Ia, pei lava ona ou fai atu, o i tatou te le iloa, tatou te iloa ai le le bias o faaiuga a le Faigamalo. A, manatua foi lea na ou fai atu, e faitau eseese uma Tutuila ma Ape i finagalo o le atunuu. A o lau maitau ai, o la e alu sao lava le faaiuga ia i le mea foi la ua fetaui i le taimi. So o au ia ou te, ou te le, e ave lava lau faaaloalo i le mea ua, ua tusiaao i ai le Faigamalo. Ia, congratulations again, faafetai mo lau tautua, ia lea ua uma mai le Faamasinoga, ia o le, o le Komesina o Sulufaiga e le o se, e le o se matagaluega, e le o se tofiga e faigofie. Ia po o se tofiga foi lele e laitiiti, e taua tele le Ofisa o Sulufaiga, ia aua foi si o tatou atunuu. Ia tatou me'i mai, o le aso analeila sa ou maua ai, o le a faatopetope atu lava leaga o le taimi. I can see we have 441 on lea i luga o le tatou YouTube, a o lea e 311 le i, o le a faatopetope atu lava le tatou ori foi lele ma. O le aso analeila sa faasalalau mai i le 2AP ia le se saunoaga foi a le Afioga i le Sao Faapito, le Afioga ia Fiame, ia tulou foi le taua o si o matou nuu, o le sui mamalu mai le afioaga po o le itumalo o Lotofaga. Ia, na maea loa le fono ananafi, e taape mai le fono ae o atu loa, e o atu loa le 2AP o atu faatalanoa, fai se faatalanoaga foi a le Afioga i le Sao Faapito i le mataupu lea o le fai o lau test foi lea i mo fualaau faasaina ia po o a. Ia na outou silasila i ai, na faailoa lava le manatu o le Afioga i le Sao Faapito e na te teena, ia pe na te le fai, e le faia foi sana test ona o lona talitonuga e le o se mataupu taua. O le upu lea na aumai e le Sao Faapito. O lona, o le, e leai se mafuaaga tatau, o le upu lea na ia aumaia, e leai se mafuaaga tatau. Fai mai o le fai o mea ia, e i lona talitonuga, e leai se mafuaaga tatau. Ia, faamasino lava le atunuu, o au foi, ia, tatou tausi lava le filemu, ua ou vaai atu foi ua siisii foi le, ua siisii foi le ta ia, i le gagana, ia ua tamusu lava ta te fai atu aua ou te le pule, ou te le responsible i komeni, e pule lava le tagata. Ae o le, ou te faanoanoa. Na ou mention ina foi anapo, matuai ou faanoanoa lava i saunoaga a le Afioga i le Sao Faapito. Pei la ona ou fai atu, e taga le sa'i faatamalii. A. Ua ala ona ou faanoanoa, o lea ua silafia uma e le atunuu le tulaga o le gasegase lea e i ai Samoa, e le toe tau fesiligia. A lea ua sau faapea mai, e aumai lana mau fai mai ona o se manaoga o le Malo ia silasila mai Samoa e mama latou. O le upu moni lava Samoa, tulou lava, tulou le itumalo, tulou foi le Afioga i le Sao Faapito, ae se i avatu pea se lagona. Oka se le manuia o nei saunoaga faapea. Faafefea na e saunoa faapea lau Afioga i le... Sa avea oe ma taitai o le atunuu. Lea ua fai lau tala i le po nei ma le agaga e tumu i le faaaloalo, leitioa le uma lau paeaiga. Leitioa le uma lau paeaiga, leitioa foi a faavave muta lau paeaiga. Leaga o tatou, e i ai le taimi e te faaaoga ai le power. E pei la o le mea lea e mafai ona e faaaoga tofiga e te... A o le... Ua ou talitonu, so o se mea tatou te i ai i le lalolagi nei, e le o puaoa ai le lagi. A silasila i ai, ua manino Samoa i le tagi mai a le Palemia ma le Kapeneta ma le Fofoga Fetalai, se ua tele alo o le atunuu. Lea na o atu i le falemai, e fou ia Samoa le mea lea o le o atu toeitiiti 10 tagata i le falemai ua afaina o latou soifua e mafaufau i le fualaau faasaina. O lea ua toe momoli uma mai lava tulaga i mea ia na taua ai lou suafa i mea na tutupu. Lea ua toe momoli mai. Lea ua maliliu nisi. A, o lea na toe momoli mai ma le mea lea na sue ai le maliu o Tuuau. Manatua, na ave le tusi a matua o Tuuau i le Ofisa o Sulufaiga, kopi ai lau Afioga, e te le i tali. Lea foi na faailoa e le Afioga i le Palemia ananafi, o le concern, o le, o le, o le concern a le a? Citizen concern. O le tagata o le, itu, o le atunuu, na avatu le concern malosi le aisa. E le i ai ma se mea na migoi. Lea la ua tulai atu le Malo, o lea ua 181. O le mea lea na sau ai nei, 62 osofaiga, 181 tagata na, na loka mai from November last year, November or September, till now. O fea na i ai ia tagata, a tau 181 lea, e le, e le laitiiti. O le toatele o tagata nei, e i ai ulugalii. Ua, ua oo na fanau o lea e involve i le mea lea. Ua i ai faiaoga. Ua i ai ma isi tagata faigaluega maualuluga a le Malo. O lea la o outou o taitai o le atunuu, e tatau ona fai outou ma faataitaiga, a lea ua e sau faasalalau mai. O le a se matau atu a atunuu ia o le lalolagi na avatu le faaaloalo i lau Afioga i le Sao Faapito, tulou pei na avatu au. O le a se silasila a atunuu o le lalolagi lea lea e tilotilo e taumafai e, e, e faale, e taofia le mea lea, a lea ua e sau e saunoa mai fai mai e leai se mafuaaga tatau. Faafefea na e aumai se saunoaga faapea o lea e tapuai le atunuu? Lea ua ou fai atu ai, leitioa a le uma lau paeaiga. Ou te le faamasinoina lou soifua. Ou te le faamasinoina, e leai sau aia e faamasino ai. Ae leaga o outou o taitai o le atunuu. Ia, faanoanoa, o au ia ou te faanoanoa. I ou, ou te, ou, ou te ita, a ou te le manao foi lea o le te ita e faaaoga se itu leaga faapea ou te upu leaga. Ou te faanoanoa. Ou te le toe talitonuina foi. I don't think you deserve to sit in le nofoa o le Palemene lea e te i ai, ma le nofoa o le tatou itumalo o Lotofaga. I don't think you deserve to e, e, e represent le nofoa lea o le tatou itumalo. O le upu moni lava. A faapea ita ai se isi, ia faamalulu atu lea foi e faala atu lau ia aiatatau o le sa'i faatamalii. Ua ou talitonu e, e te le toe agavaa e te saofai i le nofoa lea. Leaga na sii oe e Samoa tuu i luga, a lea ua fai atu e fai le mea, e te le o silasila atu i le mea lea e tupu. E te le o silasila atu e 181 e i ma ulugalii. Tele ulugalii la e taloka a fea o ai e vaaia fanau? O ai e vaaia fanau a a ulugalii e taloka i le aisa? Tatou vaai i le tele o maliu ia na i ai. E i ai maliu e relate i le mea lea. Tatou vaai i fanau a Samoa, ua ala ona oo i o lea e tupu mai le faalavelave lea i o i Vietnam. O le aisa, o le tupe. Aafia ai ma se isi alo o Samoa mai Ausetalia. Lea ua vaai ai, ae, ae fai mai e le manao e test. O le a le tali a Samoa? O le a le matau a le atunuu? O la'u lava vaai faatagata o au ia, ou te le fai atu e te tagofia le mea lea. Ua lava lou tete'e i le mea lea, ia o le tali foi lena. Ou te, ou te le fai atu e te tagofia le mea nei, leaga e faasa ona ou tago e tuuai se tagata. Ae ua lava lava lou tete'e, ua ta'u mai ia Samoa, ia o le, o le tali lena. E faamasino lava la le atunuu. E faamasino Samoa, ae le logo lelei. Ae matou te faaaloalo ma alolofa atu. Faalogo i le saunoaga a le Taitai o le Malo nei, lau Afioga Sao Faapito, e le mafai ona aveese lou faaaloalogia o oe. E faapena foi matou. Aisea ua e faapea ai? Ia, leaga o le Atua, o lea e soifua. Tatou me'i atu i le tuafafine ia Maina, na taposu, tamusu foi e sia i luga, a, leva ona ta mai e tagata. Ua e sau e siva Samoa, a, le teine lea o Maina, po o le E sau e fai mai lau post, e siva Samoa mai ma lau pea, manaia o le lago o le ofu o le SAP. A, ma fai mai ma lau post. Fai mai o le faiga lea o matou pe a fosi matou e fai matou test. Ua ala nei ona oo le tatou tala ia Maina. O le, a faapea o lea e faaaoga pea le teine lea tulou foi e le o se isi ua o le tuafafine, a, a faapea o oe le tusitala, lea o le a fai atu lau tala lea i le mea e le o iloa e tagata ia. E le faapea e te le ula aisa, na faapea lea e te le aafia i le mea lea. Ua tou vaai mo le tagata e ula aisa, e le iloa pe alu atu lau tama i le aoga alu ifo le tagata ula aisa faatupu ai le faalavelave. Aua ne i tou faapea aua o le mea lea fai mai ua fosi, ua fosi le faiga o tou test, matua vaivai lava o ia mea. Fai mai o tou tamaliiaga. A faapea tatou te iloa e aafia ai tagata, o le tele o mea ia e tupu i le aisa, gaoiga. La la e te faapea lava oe e te le o ula i le aisa. Ma le ma lilo ia o manatu, o le tagata e ula le mea lea e sau gaoi lau taavale, gaoi lou fale, e iu lava i le mea lea o le alu atu o lou afafine e alu i le aoga, omai tagata ia ua leai, ua leaga mafaufau, faaoo ai ni tulaga e le manaomia. O lau, o lau, o lau message lea, o le a momoli atu i le tuafafine ia, ia Maina. E pei e foliga mai e te ula i le Malo, o lou aiatatau, o lau aiatatau lea. Pule oe pe o le a le faiga o lau aiatatau. A o lou sau e siva mai ua fosi e le Malo, lea la ua taua atua. E ala ona ou faaaoga mea ia o fanau, ne i tatou iloa ai, e leai aua tatou te ula i le mea lea. E mafai lava ona alu atu le tou taavale faapea la e tou te le ula aisa. A o la e na tou o atu i le Aso Sa tou te tietie, E sau lava le taavale a le tagata lea e lele i le aisa, sau lava soa le tou taavale, tou feoti ae ola loa le aisa, leaga e i ai cases faapena i Niu Sila ma fafo. O le tagata e ona, sau lava le taavale, soa le taavale a le tagata la e, la e, a, la e le o ona e le tago le pia, mafua mai ua ona. Sau lava soa, o nai teneti ia, a sa, le sa sau nei, ua leaga uma vae ua le mafai ona o e faigaluega. A, ae ola ifo, a o le tagata lea na ona, e le i lavea tele. O le mea la lea e fai atu ai, o le tele o factors o mea nei, e le faapea e le ula na e faapea lea e le afaina ai oe. Faafefea fanau, lea ua outou silasila i le tentative lea ua falepuipui ai le isi alii lea, 15 tausaga na alu i le aoga, ae pue le abtex e o atu le tina a, ae atu na, fai mai sau tentative pei e lele i se, pei e ona pe lele i se mea foi lele. Lea la ua ave le alii lea i le falepuipui, pei lava ona ou fai atu, ou te le fiafia. O au ou te le manao e talanoa ia Maiga aua e, o Maiga ia faapela e leai sau pisinisi ai. Ae oo loa i mataupu faapea, ia ua aifo lava lou, lou lagolago i le afioga i le Sao Faapito aua o lea lava matou te iloa le SAP ma mea faapena, e lelei. A o lea ua e faaluaina manatu nei, talofa e, talofa e. Talofa e, ua tou vaai i le faiga a le aisa lea e i ai. A oo ina take le aisa tafaga fale, tulou le gagana ma le faafofoga a le atunuu. Tou vaai Ausetalia, tou vaai Niu Sila, e lua tama Samoa, o le tama Samoa ma le tama o le Toga. A, e le ula aisa matua nei, a o latou fanau e le o iloa e matua. Sau lava le tagata i Amerika, sau lava faaoo le maliu faga si tama, o si tama lea, o le Toga, i i Paturaga. Sau lava faga a si tama lea faatoa manava atu, ae ave kori si tama. Ae mafua i foga, o lona atalii. E i ai le tama Samoa na oti mai o Tara tulou foi nai aiga, o le mea lava lea. E le alu loa le tupe pe te ai aua e faapea uiga o le mea lea. E o atu loa lou fale, e le popole po o ai pe ni pepe po o ni matua matua na atu lava faapapa faga. A tou vaai la i sini i Ausetalia ma mea ia e tupu mai Melepone, na, e le popole tama ia pe e nofo loa i lou mafaufau le mea lea, e na ona pa, pau lava na o le mea e i ai. Aua la, aua ne i tou omai tou taaalo, a Maina, a le tofi ia Maina. Maina, e le o se mea e taaalo ai se isi i le mea lea. Ou te le manao e aafia fanau, a o lea ou te taua atua aafiaga e mafai ona tupu ai fanau. Ia ma le tou o a outou ia la e tou te o e tietie, o la e ma e leai se isi o outou o, a, o tagofia se ava ma. Ae omai lava le taavale a le au, le au ai aisa. Omai lava suki le tou taavale. Ia pe te i ua tou o atu ua leai se tou TV. O la e tou te o i le lotu ae tou omai. O le mea lea e mafua mai tagata e tagofia le mea lea. So it's not a joke. Lea foi la ua ou vaai atu i le Sao Faapito, faanoanoa. E tagi ū le loto ma le agaga, ia ona o se tinā sa, sa avea ma taitai o le atunuu. Ia, faamasino le Atua. Tatou vaai foi e le o toe tutusa le malosi. Ae mea sili faafetai, e le i kolofia ai le finagalo o le Malo e fai test. O outou ia e le i faia, ia, taatia i, aua o le mea lea, i Niu Sila, a fai lau test le, e leai se Tulafono, ua uma ona ou suesuega lelei lava. Na ou mention ina anapo, ae leaga o luga o le, o le YouTube a. E leai se Tulafono a Niu Sila e, e fai ai ia, ia mo mea o test ia i se mea. Ae i ai Tulafono a leoleo e mafai ona latou faia le mea lea i luga o le auala, ia po o se taimi e i ai Tulafono a leoleo. I totonu o fale, fale faigaluega, e liko, e liko le fale faigaluega, lea na ou fai atu ai, e lima ituaiga test e fai i Niu Sila. O le mea foi lele o le, le pre-employment, o lea e te alu atu o oe se fomai. E le mafai ona faataga e le falemai se tagata e alu atu i o e fomai, a o lea e tagofia le mea lea. Aua o lona uiga e tui atu ai oe, e te i lava ua tui ai oe lea, na e alu atu e te flu, ae tui ai oe i le tui foi lele pe te alu atu e, ae faainu ai oe i le fualaau o le a? Fualaau o le, le a foi le tauga o le fualaau foi lele o, o tina maitaga. O le mafuaaga lea lea na fai, e i ai la Tulafono a Niu Sila e tau o le, o le Health and Safety Act. O totonu o le Tulafono lea, e i ai le aia a le fale faigaluega e mafai ai ona test le tagata lea, aua a faapea e te faigaluega i le EPC, e le manaomia e le EPC le tagata foi e sau e lele aua lona uiga e alu atu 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 e te mea na lea na fai. E i ai foi ma le Privacy Act e lavea lava i totonu foi o galuega ma kamupani. E lua la ia Tulafono ia a Niu Sila. A faapea la e faafaigaluega oe e le kamupani e fai lau test muamua, ae alu atu la e pasia ae faigaluega, e fai loa ma le a? Ma le random test. O le isi test e fai, e fai mo mea o tagata taaalo. A foi le ke ka alo po se mea faapena. Ia, e i ai ma isi, e lima, o Niu Sila e lima. Ae leai se Tulafono faapea ua fai lava faapea o a ni, no. A faapea ua fai tonu o le galuega ae positive, e le, e le loka oe, faataitaiga. Ua alu atu i le fale pasi ou uso atu taeao test au atu ona, e le loka au, pe ua te alu atu ua ula se aisa, e le loka au. A, a o le mea e fai i le fale faigaluega, e tuli oe. E lua option, e can be either sack you or ave se avanoa foi lea e te toe alu ai a, toe taumafai lou mafaufau, e fua i le galuega ma lou, a, e faapena. Ia, o le isi vaega i inei, pe te alu atu lava foi lele atu le random e fai, e le, e le loka ai oe. Ke masalo e malamalama lelei ia, ia, e toatele le au atamamai i inei i Niu Sila, lau faataitaiga i Niu Sila. Na o lou tago lava Google, po o le a le Tulafono lea e fai ai ia mea ia o test tonu, e leai se, e leai se Tulafono. Ae i totonu o galuega, e i ai la le, a, e i ai ia Tulafono e puipui ai galuega, Employment Act, o le Health and Safety Act, ia ma le Privacy Act, e faaaoga e falefaigaluega le mea lea. A maua la oe e positive, e le taua le galuega i tagata. Tagata o le galuega, e le mafai ona tau faapea ua tuli lea le ona ua positive lea. E keep e le ofisa. Ia na. O le mea lea na tau aumai e le afioga i le Sao Faapito, ananafi, o le lusi o le nofoa, lea ua mention mai lana sauga i fafo, i lana interview, faapea mai, e leai se mafuaaga tatau. Oi e feoti alo o le atunuu, afaina fanau aoga. 181 ua molia, lea ua oo mai fafo, a, lea ua tatou vaai atu, ua siisii le alu atu o le aisa i totonu, ua le gata i le airport, a o le a? A o le tatou, a o le tatou uafu. A lea fai mai e fai le test e leai se mafuaaga. Ma le fesili, fai mai lana saunoaga, a faapea e fai le test a le Palemene e sui ai le mea lea, faafofoga i ai, o le upu lea, o le upu faapolokiki. E le mafai ona tou o e fai i le atunuu e tuu le mea lea, a o outou na faua le Tulafono lea, aua tou te tagofi i le aisa. O le Tulafono lea e molia ai le tagata oga i luga o le auala ma le avatu o le aisa i totonu o Samoa, e le i faia i ni maketi. O Tulafono na fau e outou. O outou, o le Maota Fono Faitulafono a Samoa. O outou na faua Tulafono lea. E le faapea la e fau e outou Tulafono e molia ai le atunuu, ae a oo mai ia outou, na tou fai mai lea e fau se Tulafono faapitoa mo outou. Exactly le mea na tupu i le 2021. A, fai le mea foi lele ua tou solia uma Tulafono, ae tou omai saini le a? Le Harmony Agreement or a Settlement of Deeds. Tou omai seki, tou musu e ave i o. Tusa e fai e outou Tulafono e molia ai ia tagata o le atunuu, ae tou omai fai tou mea i i, tou te musu e a? E ave tou mataupu i le faamasinoga. Anyways, ia, ua tua, ua to i tua Apolima. Ae o le lagona faanoanoa na. Ia, i lata vaai ai foi i le Afioga i le Sao Faapito i le aumaiga foi o lou finagalo, ia, a o lea e maimoa le atunuu. Ou te le o toe manao e taitai e se tagata faapea Samoa. Ou te le o toe manao e se taitai faapea e taitaia Samoa. Sao lelei le saunoaga po le, po le fetalaiga a Leulumoega, ia po le tofa foi ia Apulu Fesolai. Agalela. Laauli a le Malietoa, ou te le, a, e faapena foi. Tatou te le tau fai atu. Leai o le Atua, lea e tasi lava le tatou vaai. E leai o lou taimi lava lenei na fai e le Atua. E te tulai e faafoefoe ma lau auvaa, nai afioga i Minisita o le Sui Palemia, o le tou taimi lava lenei ua matou iloa. Ua tatou fiu e fai le malosi, e le i suia. A na leai nei mea ia, faafetai ai i le aufaigaluega a le Malo, ia ae ese ai i latou e le o faamaoni. Tasi lea mai i tupu i Samoa, a o le matou faafetai lea, e matou te faamanuia atu i le faigamalo. E le faapea matou te fast. Lea ua tou silasila i ai, o se taimi pito sili lea ona ese le lagolago a le atunuu, e le gata i Samoa o le lalolagi. Ua tupu faalavelave, ua afaina matua, afaina fanau, afaina le aufaigaluega a le Malo. Lea ua le gata na o Samoa, a ua international si a tatou mataupu. Ua talanoa uma ai tagata. Ua talanoa uma tagata i le mataupu lea. E oo ai, o le i tagata ma talanoa ananafi. Oi o le ave pasi, o le ave pasi maoti. Le ave pasi lea o matua le loomatua. Ia, o fai atu lea loomatua i fanua o Maori, lea ou te talanoa i fanua o Maori. Ke loa le tala a le loomatua lea fai mai, ese le saili malo tagata Samoa. Fai mai, oh, I hate my people, le tala lea si loomatua. Fai atu e a? Fai mai kua vaai le Palemene a Samoa, ua leai se pati Maori. Tele o tagata Samoa lea i National Labour, ia lea foi ua sau ia, le National Labour, lea foi ua sau ia, ia Winston. Ua tumu i Samoa ma Toga ma Tokelau, nai o tatou aiga Pasefika, le Palemene o Samoa. A lea ua tatou vaai ai, o lea sui Palemia, sa sui Palemia le alo o Samoa, le afioga ia le tausala foi ia Sepuloni. O lona uiga e le iloa a tulai mai le Labour, who knows e te i ua end up fua Palemia se Samoa i Niu Sila. A tou vaai Amerika i le saili malo o alo ma tama fanau o le atunuu, o le ami o le melikeli, a o le konekelesi, ola le tele o mea ua oo i ata tifaga. O ata tifaga i Amerika o le tele o le Samoa la e lauiloa ai. A, ai a tau loa Amerika o le lalolagi, taaloga, basketball, a, ia na. Le uiga lea o lau tala, foi lele i le saili malo o si o tatou atunuu. Ia, ua faapasi ai lea vaega, ua faanoanoa i ai. Ia, ae e faapea lava le soifuaga. E tatou te alu lava o le soifuaga nei, ia e tutupu lava matagi i liu o vaa. O le tautai lava o le gataifale, e masani, e i ai le aso e a, e taugalemu ai, e i ai le aso e louloua ai le gataifale. A o le tautai matapalapala, e te iloa lava le taimi po o le a le, a, te iloa le taimi e sisi ai le laafa, o le taimi e sisi ai le lafala. Ia, o lea ua faailoa mai, one of the problem i Samoa, o le mea lea o le leak o information. O lea na faailoa mai nei e le Afioga i le Palemia, le tagata lea na liki ai le FK i le vaiaso na tea nei. O lea ua maua. Tatou vaai i le isi faafitauli lea, tatou te le tuuaia nai tagata faigaluega. Ae o le toatele o nisi, ola le fiafia e fai le mea lea o le a? Mo le mea o le leak o information, a. Ia. A tatou tilotilo i le mataupu lea i Samoa, o le matautia ia. Ae o se mea, tatou vaai i le Observer. Tatou vaai i le mea lea na aumai nei. Faafefea na liki le FK i tua? O le FK na o le Kapeneta. E leai uma ni sui na o le Kapeneta. Pau tagata e faigaluega i i, na o tagata foi le administration o le ofisa. Lea i ai Sam Leo ma tagata ia e faamaumaua ia mea ia. O lea la ua saunoa mai le Palemia, lea ua maua. Leaga e le tasi le lua, o tatou e maua le mai lea. O le, o tamai mea ia, sa pei e simple ia tatou i aso loa. O le taimi nei, e le mafai ona toe move forward Samoa pe a tatou faaauau i mea ia. O le mea lea o le tuu o le $5 i leoleo, ou te le talitonu ai au ia. Leaga na i ai tagata fai mai, ia pau o mea maua ai ni lunch a leoleo, ou te le talitonu ai. E le tatau ona toe faataga se leoleo na toe talia se tupe, se mea foi lele faapea e maua oe ua e ona, aua e le gata o la e fai tiute sao o leoleo, ae i ai foi tagata foi lele, o la foi e te manao e totogi le leoleo ia e sao ese ai ma le mea lea. A, o lea la ua maua le FK, a ua outou manatua foi le tusi lea na ave i le Minisita o le Soifua Maloloina, o outou manatua le tusi lea na ave i le Minisita ae maua atu na ua e avatu ua tatala. Se vaai le ula o tagata, avatu i le Ministry o le Health, Ministry o le Finance, e ave i o i le CEO ma le Minisita o Minisita o Tupe. Ae oo atu i o ua tatala le tusi. Ua vaai le le anoano o tagata. E mataotia le ula o tagata. Tatou vaai ai, o mea laiti ia, faafetai e tele mea laiti ua tatau ona faaleleia. Tatou vaai le lola palota. Le faiga palota lava ia, ola le gasu. E fai atu le palota talu ai, 10+ afe tagata ua leva ona maliliu, a o la e palota lava. Le lola palota. 10+ afe tagata ua maliliu. A la e, la e active ai totonu o le lola palota, o lona uiga e palota i i, palota i o. O le isi vaega, o le sau o le tagata i le galuega faavaitaimi ae palota le isi i lona igoa i Samoa. A, lea na tou silasila i ai. Lua, tatou vaai i le tupe a Safata. Na alu atu le faiga muamua, na o le 80 ma ona tupu. A o le a le mea lea? 10 ma ona tupu afe. Ae na alu atu na le a? Na o le 8,000 ma ona tupu tagata. O le ituaiga corrupt lea ia tatou, o le fiafia o tagata e fai le mea lea. Mafua mai, e le o unique se tatou ID. National ID. Tatou vaai i le tupe lea e maua mai Faleata 4. E i ai tagata na tala le tupe i i, ae toe alu toe tala. O lona uiga a faapea o Putemu lea i i, a, o le igoa matai lea e matai i i, tulou lava, lea e matai ai i i le Saukale. A o lona uiga e lua pepa fanau. O le fesiligia foi lea, o a mai le system a le tatou fale fai pepa fanau? O lea ua computerize uma mea uma. Ae faafefea ona sao ia mea? Lea tatou te vaai ai, e i ai le case o le tama lea e le faaigoa ia ia Vaai, le tama lea na sue i Samoa, o lea na sau i fafo. Lona uiga e le iloa po o le a le igoa sau. Aua o mea lava nei e i ai, fale fai pepa fanau, fale fai ai passport, ma fale e fai ai ID. Ese le ID, lea foi ua oo i le faiga palota, e ese le ID e te palota, o lea e i fafo lou uso, a o lea e te palota i Samoa i le, a, ia po o se isi foi ua oti. O faamaumauga nei, e le i oo lava tatou i le mea foi lele, e tasi lava le mea e mafai ona autu ai system nei. Tasi le tagata, tasi lana IRD pei o Niu Sila, tulou aua e eseese uma Ausetalia ma Amerika. Tasi lau, le tagata, tasi lau IRD, aua e pei, a, e i ai lou passport, e le faapea e tasi le passport ae o e ma lou toalua ma lau fanau ma lau, ma lau boyfriend ma lau girlfriend. Tasi lava le ID a le tagata. Pe a faapea la e te alu, a, faataitaiga, tasi le passport, tasi le a, ae mafua mai mea ia, ia o mea la ia, o le mea la e fai ai passport. Faafefea ona fai pepa fanau, o le a le, o fea e fai ai pepa fanau ma pepa papakē ma ave i i, aua na ou vaai i aso la. Tasi lea vaega o le fale fai pepa fanau, tulou lava le au, aua tasi lea vaega a alu atu lava le tagata e tuai le $1000 e faapea sui mai lou igoa, aua se i silasila i le system, le system. Po o le a le faiga o ia mea ua ala ai ona mafai ona sau le isi i le passport o le isi. E i ai le tama na alu atu e palota, e i ai le tama na alu atu e palota alu atu e ese le tagata lea e sau tusa, a, mea faapena. E mafua uma mai mea ia, o le fai pepa, fale fai pepa fanau. E leai, a faapea o le falemai lea e sau ai le pepa fanau, e tatau lava ona falemai po o fea la le mea e alu i ai. A faapea e te alu atu o oe o Pukemu, o Pukemu. Tasi lava. Tasi lau IRD number, po o fea la e te alu, po o lou igoa matai, Paufai, Fagasosi, Taamufeu, Pukemu, e tasi lava lau numera. A, aua leaga o Samoa, e tele igoa matai. Faataitaiga po o le suafa lea o Mahame. E tele le suafa Mahame. Ae pe, pe fia lava Mahame, o Mahame J, Mahame JJ, Mahame JAJJ, e tatau lava ona tasi lau numera, e unique. A, po, po o Mahame J la, e te alu atu e ese lau numera. Mahame JJ, e ese lau numera. A o le mea lea e i ai tatou i o, ia alu atu lava le suafa foi lele o le igoa matai, ia tulou ou te musu e tau le igoa matai. Ia ona e sau lea, ese la le mea e tala lau tupe i i, ae palota i o i le isi mea. Leaga o Funeulu lea e te matai ai i i i le aiga o lou toalua. A. Ia a o Paufai lea e te matai ai i o i le itu o lou tina i sea i le isi nuu. O le eseesega ia o mea, mafua mai suiga ia. O le igoa matai, e tatau ona koneti le igoa, le fale lea a tatou lea e fai ai le suafa matai, faamasinoga. Lea e alu atu ai le matai e fai lau resitala, e alu atu ma le pepa fanau. O lea ua matai le alii lea ia ai? Ia, ia na, po o Fausosi. Tau la na siaki e outou le fale fai pepa fanau, po o tutusa le igoa lea o Fausosi. Ia ona tuu lea i ai. Sui faapea, ia o lea ua matai le alii lea ia Fausosi ia ai? Ia Faususu. Fausosi, Faususu, siaki o le fale pepa fanau, sui ai i ina. Vaai o le mea le malaga mai, aua o le isi eseesega lena. A fai lou passport, e pule oe pe a sui lou igoa matai, ia na tau lea, Fausosi, Faususu, tuu i lou passport, pe lea, ae le, e, fai pe o se taimi nei, aua o le mea lea lea e tupu ai le faafitauli, ia ua tele ai ma mea faaletonu ma, a, e manaomia e Samoa, e fai se tatou national ID, le numera, pei o le numera lea e faaaoga e le tatou NPF. Tofu lava le tagata, a. Ia, pei o le tulaga, toeitiiti lava faalogo atu ua, e tasi le passport ae feoai le fafine ma lona toalua ma lana fanau. Ia, tatou see, tatou omai i aitalafu, aua o le mataupu lea i aitalafu, manaia ia, manino ia, faafetai lava i le Fono. 12 miliona le tatou tupe lena, la e behind ai le tupe e le i totogia mo mea o oka foi nei a le falemai i vai. E le o le faafitauli o le tupe, o le faafitauli o le process. Nai mea laiti lava lea e tau oko ua uma ona tatou talanoa ai. Leitioa sue atu le fale talavai ua avea le fulia o fualaau e ave i tua, ia ma le mea la lea. Tiga na e alu atu o oe na e fulu, ae alu atu e aumai ma le fualaau foi lea o le aiga fuafuaina. A o oe o le tamaloa. O le a lau mea e fai i le fualaau lea? E le mafai e se falemai na e alu atu o oe o le tamaloa ae alu atu e fai ma si'a mai le fualaau na le aiga fuafuaina. O i nei, o le o lau prescription na e fai, e alu lava le fafine ia e aumai se fualaau o faapea ua low le iron, ae le faapea e alu le tamaloa na si'a mai ni fualaau o le aiga fuafuaina. O le a lau mea e fai i fualaau na? Pe faapea e te alu atu ua toafia lau fanau, e le mafai. Le lea ou te tau vaai atu ai, pepe cameras. A, a na ou faigaluega i le fale fai pepa fanau, ia, ma le isi mea na, e oo foi i le mea lea ou te faalogo atu ai i le fale failele. O lea ua ou maua mai tala i lipoti na aumai le ofisa, ua o isi failele, ua o ma ave ia faamalama, ia faamalama. O le a le mea, o le a la le mea o le a tua i ai le Malo pe a faapea o le alu atu o le failele ia, tulou, o lea e te alu atu le failele i le fale failele, uma ona fai ia le, ua manuia, ua, a, ua tuueseeseina oe ma le auloa taua. Ae gaugau atu ai ma ia afu o le, gaugau atu ai ma ia afu o le falemai. Momono ai ma le aluga i totonu o lau ato. A, na tea lea o oe, a o le a la le mea o le a alu atu le isi, le isi, le isi tinā maitaga taoto ai? Se tou malilie ia, o le falemai. Ua, ia ua oo e spray fagalago, o spray fagalago ma mea o stilo foi e fulu ai ipo le. Ua oo tulou a, tulou le gagana. Ia ua oo e pepa toli. Na tea lea lou failele e fue uma pepa toile i totonu o lau ato. A o le a le mea o le a alu atu le isi failele fai? A na faapea lea lea o le a ou mafaufau loa. O le a ou fai loa ia Vaa o Ao pe maua se, o le a ou talosaga i le Malo. A toe tupu mai le faafitauli lenei o lea ua pasia le Tala o le Tupe 2026 2027, a toe maua mai nisi lipoti o lea lava e faatupulaia le mea lea o le o le sioki o iaafu ma tulaga faapea, e iu lava la ina ou alu atu loa i Samoa. E iu loa la ina ou alu atu loa ou te CEO i le Matagaluega lena, ou te maua uma, ia, e maua e outou le paper. E te atu lava lea failele, sole, mea na na fai atu, e seasea a fai e ni tinā foi ia ua matutua. E tele lava failele laiti. Mea na na fai atu e toaga le aoga, a, toaga i le aoga. Lea la ua e fia fai toalua laitiiti, tiai le aoga. Lea la ua faamanuiaina oe i le oloa taua, a, e alu atu loa i o e te iloa lelei le aiga o le mea lea e te i ai, le aiga o lou toalua. Ma lea e te laitiiti, a, e alu atu le aiga o lou toalua e te vaai atu, o le matua ote lava o lou mala-in-law. A, e te alu atu foi o la e o lava tatou le, o la e tatou te o ai tama tuai na a, a, a misi lava ua, ua tapa le a, ua tapa le pulu. Ia po o le laufuafua foi, tulou le faafofoga. Lea la ua e sau e te failele, e mafaufau loa, gaoi loa ma pepa toli. E alu ma oe i o, talutalu ai le a, mea na fai atu e toaga le aoga. Toaga i le aoga, maua le galuega, faatau le pepa, o le mea, aua ne i toe tupu mai faalavelave ia le, le tatou le tatou fale failele. Tele lava faaletonu ia ma outou ia ave taxi ia lea ou te faalogo i le, e i ave taxi ia na ou faalogo atu nei i isi lipoti ia na aumai. Leaga o lea e pasi, o lea e pasi mai lipoti ia au. E i ave taxi ia ou te faalogologo atu na le vaai. Aua ne i tou, lea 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 foi lava o le a uma atu foi lenei Tala o le Tupe, o lea e i ai ave taxi ia ou te faalogo fai mai o atu. Ia o fea ni mea o la e nonofo mai tou faletua ma ma tou masiofo i le fale ae tou te o atu tou asiasi failele i uta. O le a le mea lea e fai ia outou? A tou tagi mai la, lea ua tou omai nei tou tagi i le Malo, tagi i le taugata o le penisini. Ia a o le a faapefea la ona se i vaai i ai? O le a le mea a outou na e nofonofo ai i le fale failele? Talotalo ai ao ma le po, ao ma le po le, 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 le ua fua mai. A lea ua omai tua i le Malo le taugata o le penisini. Talotalo ai le peko solo o le taxi. A, e feaveai solo Cinderella ma ai. A, lea la ua tupu mai loa le faalavelave, e alu e nofonofo i uta i o. A, i o le fale failele. Ia, o le fautuaga ua fai atu, e toe sau loa ni lipoti faapea, o le a create le system o le alu atu loa i Samoa. Vaai, ua o le mea foi lea e le o iloa e tatou ia Mau ia po o fea le mea lea e fealuai ai le le iloa e tatou, tasi lena ave taxi e tatau ona fai foi se, a, tatau ona siaki. O lea lava e fai mai e sau i le malae vaalele. Fai mai, ia, ou te alu atu i le malae vaalele e i ai au, e i ai au maloi e o atu i fafo. A o lea ou te vaai atu, fai mai a o tago tuta atu, e leai se vaa o Samoa. Lona uiga lea fai mai o lea e alu i le malae vaalele, a o lea e maua mai ata o la e nofonofo i uta i o le fale failele. O le a la le mea lea e fai i i i le leva o le po? A, ko ka vaai. Tatou se, se vaai le tatou taimi sole. A, ua tea 12, a. E sao ai le tatou taimi nei, ua tea 12. Ia, hei, kai, kai, ia, tatou me'e atu i le isi tatou. E le faapena ia, ia ua pau kia asu. A, malo i lau utu. Ia, tatou me'i mai le isi vaega lea. O le tulaga lava lea o le e i se alo aona, alo, se alo, se afafine na lavea mai le pasi i Samoa. A. Ae tatou te le i oo e moi lava lau tala. Ko te iloa le mea lea e i ai, o le sau o le lipoti lea e i ai o, tusa o le tele o le, ai faapea tagata i ni taxi foi ia o atu i uta i na, a o ave taxi o atu nofonofo. O lona uiga, o lona uiga la e faapea si fafine o la e, la e faiga, ai o, ai o la e kuka e si fafine le meaai i le fale. Ma faapea talofa e toeitiiti sau si ou toalua, a. Ma le lilo manatu, la e nofonofo i uta i le fale, ua pei o le taxi stand le fale failele. Ae le iloa po o a ana mea la e fai ai i o. A, sao ai ia lea mea, Sa o ia ai foi ia tofiga, unbelievable. Ia ae sui ia ia aua e leai se tatou feau, o le aiatatau foi lena a le ave taxi ia. Tatou me'i mai le e i le alo a le pasi. Ia, o la ua vaai atu ua tau malosi mai, ou te le i fia post ina le ata, a, ona o lou mafaufau foi lenei, ou te le manao e i ai lava mea e mafai ona ou tago e post, e i ai mea e le mafai ona ou tago e post. Ona ou te le manao e faaaoga le ata o le alo lea o le atunuu. E manaia le share foi lele mo le silafia e le atunuu. Ae ia au lava ia, e mafai lava ona ou tago ta video foi lea o le fono ma tuu i luga o lau page aua a maua ai lava ni au sene, ia, you know, mea faapena. Ae ou te le o manao foi lele ou tago e sue ni like, ona o le lavea lea o le ua vaai atu nei lava pe ua tasi le itula, vaai atu la ua la ua manuia. O le na lavea le pasi. Ia, ua tatou talanoa soo i le mea lenei. O au, ou te uso e ave tamaiti aoga i le taeao ma le afiafi. A. Ma foi le na ou fai atu i le tatou laisene tatou o le vaiaso na tea nei. O fanau nei aoga, e la, aemaise tamaiti laiti. E i le taimi o le tamaiti na ona tu o le pasi na le oso i fafo alu le atoa. Na taulavea loa tamaiti e toalua, o lau mea la lea ua fai i aso uma. E aoga foi mo Samoa. I si o tatou ave pasi uma i Samoa ma si o tatou itumalo ma si o tatou atunuu, ua tatau ona fai se Tulafono foi lea, ia leaga o tatou e leai ni bus stop a. E i ai bus stop a o nuu i tua, ia e alu atu lava le pasi tu i luga. E tatau ona fai aoga le mea foi lele i fanau, i totonu o aoga, I think o totonu o aoga ma aiga, e tatau ona pasi ai le feau lea i luga o le TV. So se tamaitiiti e te puea le pasi, aua ne i, e te oso loa i fafo ma le pasi, aua ne i e kolosia le auala, let the bus, e alu le pasi muamua faatoa e kolosi ai. Leaga a kolosi le tamaitiiti i luma o le pasi, e le o iloa mai e taavale ia i tua. Manatua la mo le tamaitiiti, e na ona oso i fafo kolosi i luma. Ae o le galuega foi la lea fai tele i le ave pasi. Se pe moi lava ua masani, fai lava e tamaiti. Aua ne i e kolosia le auala se i alu le pasi. O le galuega foi lea i totonu o aoga, e tatau ona faamalamalama atu lava le year one o le po o aoga foi amata. Fai se tauloto foi lele. Aua ne i e kolosia le auala se i alu le pasi, pe se i alu le taavale lea na e sau ai. Leaga ua tele fanau e lavevea i luga o le auala, ona o le tulaga lava lea, ese le e faamomoi, faamomoi loto le vaai atu si alo lea, talofa e. Talosia le alofa o le Atua ia faafoi lona malosi. Ae ua le, e le na o Samoa foi, e tupu foi i fafo. Ia o lau foi la na mea e fai. E tiga aua e leai lava le tamai tamaitiiti gasaina e laitiiti, se tamai scones ia. E uma ona e fai ai nei, ae o le tamaitiiti pei e ula. Na oo foi anea ou fai atu ai, ua ou vaai ai, na le i le aso na e fou. O le oso i fafo malo tau kolosi i luma vai o e e le o omi le pu. O olo i le isi aso, o la ku fai fai aoga. Ia la ku oso mai lona tiga o fai e tago fai e e aua ne i. E le a la ke fai ai aso uma, a o le tamaitiiti e faapena lana amio. O aga nei foi na ou sau tu, ua e sau, te vaai le tamaloa e le i tu le pasi e tamoe mai a. O Charlie le igoa o le tama, ae laitiiti o le Saina. Ia o le mea na fai atu, don't you ever ever cross the road. Let me go first, check both side before you cross the road. Ia na le lue lue mai le tamaloa. Ae sole na oso i fafo, ae sole tamaloa pei e ula, pei e ula mo le tamaitiiti. O na lou fai atu faapea o lou lima, ae faapena, mo mea o fanau e laiti. Ia e i ai foi le galuega fai tele a tatou matua, ia e le o se mea tatou te manao, e leai se matua e tatou te, a, e aoga mo, mo a toatele Samoa e ave pasi i Samoa ma fafo, e aoga mo aoga, ia faatonu lelei fanau. Leaga o tamaiti e faapena, ia lea la ua vaai atu, ia o le tele o le soifua maumau, aemaise mea ia o driveway, ia lea tatou te vaai foi, ia o le po o le vaiaso lea na tea nei po o le vaiaso na tea atu, ia lea na manuia ai le faamasinoga o se tinā foi o siana tama lea na solomuli mai lava le taavale i tua i Samoa. Ae na tupu, e tupu soo foi nei. Mea foi lea o le alu atu lava solomuli, a faapea o lou fale lea e i ai ni tamaiti laiti, tatau lava ona e silasila lelei, toe tilotilo po o atoa tamaiti ae le i solomuli. Le tele lava tamaiti na o le solomuli atu lava i le taavale i le driveway, lavevea ai. Ia e le faapea o se mea fou. Ia ae ona e tupu pea, ia e tatou te manatu ai foi lele ia aua ne i afaina ia, aua e le gata e e tae lou loto, ua maumau si ou alo, ia you carry that until your last breath, a, e te alu lava faapea talofa e ana ou loa. Ia e i ai le avanoa e mafai ona fai ai, ia pei o lota, Pei o le tulaga lena i si alo lea o le atunuu lea na lavea mai i le pasi, ia o le galuega fai tele a tatou. E oo foi ia tatou lea i luga o le auala, aua o Tulafono lava ia a Niu Sila ma Ausetalia ma atunuu, o matou i Niu Sila a alu atu o le, a alu atu o le aoga, la e te alu atu e tu mai le sign e 30 le saosao, ae alu atu i luga o le, la e i ai le mea o le kolosi foi lele, e 20. Tusa e sa ona e kipia le, a faapea e te alu atu e te vaai atu i le pasi o la e tumau pasi, e i ai le sign i tua e mafai ona faamoe i luga faamoe i lalo, o le school run. E faasa ona e pasia le pasi e 20 kilomita per hour, e lona uiga a e pasia le pasi lea, e matua slow lava, ua give you a chance, pe kolosi ifo le tamaitiiti, na o lou tu lava i le taofi tu e mafai lava ona tu, pe hit a o la e tu. Ia mo le au, o, tusa o se galuega foi e lou vaai atu ai ua pei se faafitauli ua tupu tele mai. A, ia. A, Leatinuu, ia, tamalii foi a Leatinuu. Ia, tulaga lava nei o le aisa, sa ia faailoa ai foi e le tofa ia Leatinuu, faapea mai. Ia, o le, e, o le popolega o le atunuu i le mea lea o le fai o le, o le mataupu lea, ia ona o le lagona foi lenei faapea mai o le toatele o le Palemene o la e inu fualaau. Ia, ne i te i ua fai, o mea nei, ia, e matua cheap lava. O ituaiga excuse ia, e cheap, ia e faaaloalogia foi lava le tamalii foi ma le sui usufono. Tatou vaai i ai, faapefea ona tatou fai ni tala faapea, fai mai o toatele la e a, e le o toe manaomia e Samoa ni taitai faapea. O le taitai, ou te faafetai lava au ia i le faigamalo sole, tatou te le toe manaomia ni taitai faapea. E ese upu e aumai, se o upu oleole lava upu nei sole. E manaomia e Samoa ni taitai e sau, a e manao e ola mama le atunuu, sau oe e fai lau test. Pei o le, le susuga i le Laaulialemalietoa ma lana Kapeneta ma le Fofoga Fetalai. A e manao e mama le aisa, sau oe e fai muamua faataitaiga. Ia o fea nei mea tou te fia taitai o le atunuu ae tou omai ma tou excuse ia. O, o, o ituaiga excuse ia, na omai atunuu, tulou lava leaga e faaaloalo Samoa. A tuu e tagata e fesili ia, maumau foi nofoa. E le o toe manaomia e Samoa ni taitai, mea la ou te faafetai ia Tuilaepa. Saunoaga a Tuilaepa, e, e ioeina, e ioeina le toeaina, faapena foi Fonotoe. Ia e tele lava e eseese manatu foi ia, ia sa ioe foi i ai Limoni. Ia, o, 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 o le ioe a Limoni, ia, o, a, manatua, o isi taimi o le olaga, ia e faapena. A faapea ua ioe ai, ia, manaia la pe ana o e fai. A faapea e o e fai, ia lea ua tapena le Tulafono leaga o se mea e taua, e taua. Aua lea na ou faia le faataitaiga muamua. E mafai lava ona sau le taavale a le tagata la e lele, o la e te moe lava oe i totonu o lou fale, sau lava le taavale lena a le tagata ua na alu atu lava tofu i totonu o lou fale tou feoti ai. Mea lea ua fai atu ai, e le o se joke le mea lea e faapea mai ia. La e fosi fua matou e fai matou test o lea matou te a, o lea matou te mama. Pei lava o le mea lea na ou fai atu i le amataga o le tatou live, e sau le tagata lele, pe lavea le taavale i luga o le auala lavea ai outou, pe sau lava tofu mai le tou fale. Ua fia ni taavale e sau lava tofu i totonu o fale feoti ai. A lele, la e te moe lava oe la e te tatalo e mama, e te le inu pia, e te le ulaula. Ae a sau lava le tagata lea e fai le mea lea, ia o le mea lea e tupu. So o le mea lea e fai atu ai, e le o se taaloga lea vaega. A. Ia, tatou me'i mai loa laia i le Ah, sorry. Ua uma tatou Orient. Ua tau tatou moe ua tea 12. Ah. Ia faapea ke le i like ifo le tatou live. Na le omi lau like, pule oe pe share. Ia, a o lenei aso, ke masalo ia ua o lea foi ua sili ofe le tatou faatamasoaliiga i lenei afiafi. Manatu ona o le taimi. Ia e fua foi leaga e toatele tatou e usu i galuega. E lelei lava le ata lea a matou i nei o le short and sweet. Ah. Ia e short and sweet, e fai mai isi e short and sweet. Ia, a o lenei aso, ia, momoli faafetai tapuaiga, faafetai foi i lo outou mamalu lea na maimoa mai. Ia, o lea ou te vaai atu toeitiiti lava 600 le tatou YouTube. Ia, ae toa laiti tatou lea i luga o Facebook e 182, ae momoli atu le faafetai tele i lau lagolago. Ia, ma lenei aso, na usiusi faavaasavili lava le tapuaiga a le atunuu. Ia, ona o le tulaga foi o le usugafono. Ia manuia galuega i le aso a taeao, faaiuga o le vaiaso ia matou nei i Niu Sila, ia o le Aso Tofi foi i Amerika. Faafetai le tapuaiga. Ia, o le tatalo ia vaelua tutusa i le Atua so tatou manuia. Ia, o lenei afiafi, ia, a faapea ua i ai se upu ua le tautamalii i lau faafofoga po ua fausala le pa, ia, po ua paopapa foi, ia, lafo ia i fogavaa tele, magalo ai se faaletonu. Ae le i uma le tatou live, lea ua ou manatua, faatoa ou loiga i Foga, ia, ua maliu le, o lea ua teu le, le sao o si o matou aiga i Samoa. Manatua o au, na ou sau lava ma lau faamavaega ou te le toe foi i Samoa. Mo'i lava lau tala, ia ua tele o nai o matou aiga i Samoa, O la la e alu a manatua o lea ua 50+ afe ia followers. E le o tagata uma foi e tau ai lau vaai all the time. A te ou vaai atu na o la e i Samoa foi le isi sao o le matou aiga i inei le afioga i le Atuava o Tafi, ia ma le faletua ia Lesa. Ia ma nai o matou aiga mai Ausetalia ia le au Salilo Nese, ia lea foi la na tou vaai atu i le maliu o le matou, o le maliu o le sao o si o matou aiga. Ia, ta te le aitalafu ata upu ae se i ave ai foi lenei avanoa e momoli atu ai alofaaga foi i si o matou aiga i Samoa. O lea ua lagomau foi ia le afioga foi i le matua o Satuala, le afioga i le Atuava o Ilalio. Ia ua gausia foi le saa aua le aiga Satuala, aemaise si o matou aiga. Ia ua leai se avanoa, maimau pe ana faapea o au na ou sau i Samoa, na o ou fafine e toalua lea i Samoa, na fai le matou faamavaega, o au ou te le toe alu atu i Samoa, moi lava lau tala. Ia ae peitai ane, ua le toe maua se fesootaiga, ia a o lea ua ou vaai atu, o lea ua maua mai ata, ia ae soia ia. Talosia faafetai i si o tatou aiga, ia ua fai lava outou ma sui o Tuimavave. Ia talosia ia ia tafimala le faigamalaga a le afioga foi ia Leatuavao, o le matua o Satuala. Talofa e. Ia, o le soifuaga e faapena, faamaise foi le agaga o le Atua i aiga galua, aemaise si o tatou aiga, aemaise Polo ma Gafa. Ia, ua le maua se avanoa, e le o se aitalafu au upu. Ia, ae tafimala le faigamalaga. Ia, le afioga foi, faigata foi le tapuaiga aua le Aiga Taulagi, ia o tootoo mauga Polo e fa o le faleaana, o tagata o le vavau. Ia, o le soifuaga e faapena, momoli atu alofaaga i le faletua foi ma le nofo a alo, aemaise si o tatou aiga atoa. Afioga i le sui usufono ma le Minisita, le afioga ia Masinalupe ma le afioga ia Sala Paulo, ia, le afioga foi i le Sui Minisita, ia faafetai lea na matau atu lea na toe i ai. Faafetai le sa, lea ou te vaai atu lea e te on mai, momoli atu le faafetai. Ou te le i maua se tala, ua ou alu atu lava lou saeu atu ua ou vaai i ai. Ia, ae o le tulaga lena, e momoli atu alofaaga, ia, taape ia fatuaki si o tatou aiga, ia, pe tele pe itiiti, ia, o le mea lava ua osi ai le taulaga, ia, aua le aso o si o tatou tama. Ia, a o lenei po, manuia tele faigamalologa o lenei po i si o tatou atunuu. Alofa tele atu mo outou, manuia lenei galuega i le aso fou a taeao ma outou faigaluega. Kakitiano, have a good night. God bless. Tofa soifua.